Dyma Teleri Lloyd. Esgidiau newydd. Mesur ymbusanau taclus, Lloyd y droed wedi tyfu. Gwenin hapus, mae hynny'n golygu esgidiau newydd. Dewis yr lliwgar sy'n disgleirio fel glaw. Maen nhw'n ffitio'n berffaith. Diolch a chodi llaw. Teithio adref yn ei gwisgo, symud fy modiau y teimlo, cyrraedd a neidio i lawr. Rhedeg, rwy'n gyflym nawr, esgidiau newydd i'w hedmygu. Nes bydd fy nraed i wedi tyfu,